экуьнин кпӀуникай ва жемятдин кпӀарикай магьрум хьанвайбуруз. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Имам Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди икӀ лагьана: إنكم سترون ربكم كما ترون هذا القمر. Гьакъикъатда квез куь Рабби аквада. Къиямат юкъуз куь Рабби аквада, и цава авай варз аквазвай хьиз, ачух-ашкар, са машатдавални авачиз, яни ацӀанвай варз, булутар авачиз, цав кьунвачиз, гьикӀ вилериз ачух-ашкар рагьат аквазватӀа, гьа гьакӀа квез куь Рабби аквада. ГьакӀ хьайила, экуьнин ва рагъданин кпӀунал мягькем хьухь, квез куь Рабби акуна кӀанзаватӀа. Ахпа и аят кӀелна Къуръандин: وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. Ви Рабби тасбигь ая, гьамд гъиз, рагъ акъатдалди ва рагъ хъфидалди, яни рагъданин ва экуьнин кпӀунал мягькем хьухь. Аллагь Таала рикӀел гъваш, капӀ ая, зикр ая, гьамд ва шукур гъиз. Ва маса гьадисда лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. Имам Муслима риваятнава: жемятдихъ галаз иша капӀ авуртӀа, йифен са пай тагьажжуд капӀ авур хьтин саваб ава, ва ни экуьнин капӀ жемятдихъ галаз авуртӀа, йифди, гьа яргъи йифди, йифен капӀ авур хьиз кхьизва. Ва маса гьадисда лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: من صلى الفجر ثم جلس في مصلاه صلت عليه الملائكة وصلاتهم عليه: اللهم اغفر له، اللهم ارحمه. Экуьнин капӀ авуна, зикр ийиз, гьа капӀ чкадал амукьурла, малаикри адал салават гъизва. Салаватарни абурун дуьа ийизвайди я: اللهم اغفر له، اللهم ارحمه лугьуз. Яни, я Аллагь, адалай гъил къачу, я Аллагь, адаз регьим ая. Ва маса гьадисда лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: من صلى الغداة الفجر في جماعة ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة تامة تامة تامة. Экуьнин капӀ жемятдихъ галаз авуна, ацукьна, зикр ийиз амукьайтӀа, рагъ акъатдалди, ахпа къарагъна, кьве ракат авуртӀа, адаз там, там, там гьаж ва умрадин суваб кхьизва. Гьадис имам Тирмизиди риваятнава. Имам Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: من صلى صلاة الصبح فهو في ذمة الله. Экуьнин капӀ ни авуртӀа, ам Аллагь Таалади хуьзва. Аллагь Таалади вичи вичел къачуна хуьда лагьана. Фикир це и гьадисдиз. КичӀе жедай гьадис я мунафикьвиликай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди мискӀинда экуьнин капӀ авурдалай кьулухъ жемятдихъ галаз, и жемятдик элкъвена икӀ лагьана: фулан кас атанани лагьана, фулан кас авайни лагьана. Ваъ лагьана. Ахпа икӀ лагьана Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди: мунафикьриз виридалай четинди и кьве капӀ я лагьана. Яни мичӀи вахтунда къвезвай иша капӀ ва экуьнин фажр капӀ. Ахпа икӀ лагьана: ولو يعلمون ما فيهما. Эгер абуруз и кьве капӀунин, и жемятдиз атана мискӀинда капӀ авунин, абурун савабрикай хабар хьанайтӀа, абуруз чир хьанайтӀа, لأتوهما ولو حبوا. Абур метерик-метерик, капачрал-капачрал къведай тир. Гьадис имам Абу Давуд, Насаи ва масабуру риваятнава. Аллагьди вичи хуьр, я Аллагь, мунафикьвиликай. Са табиинди лугьузва, вичиз 30 асгьаби акуна лагьана вичин уьмуьрда. виридаз кичӀезвай тир мунафикьвиликай. Ибур сагьабияр я. Лицемеридикай кичӀезвай тир. Фикир це, Аллагь سبحانه وتعالىди Ан-Ниса сурадин 142 лагьай ва пуд лагьай аятра, кьвед лагьай аят лугьузва, мунафикьрикай рахазва: وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Абур капӀунал акъвазурла, яни къалурун патал инсанриз. Абур капӀунал акъвазурла, са тӀимил зикир, Аллагь рикӀел гъидай тир. Са тӀимил. Ва куьлуьн яз акъвазва капӀунал, куьлуьн яз. Имам Бухариди риваятнавай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз са юкъуз ахварар къалурнавай адаз, яни пайгъамбаррин ахварар вагьй я ва гьахъ я. Инсандин кьилел къван элягьзава, ам алабарна кьилел къван элягьзава еке са хвах. А кьилел элягьурла, кьил патахъ жезва. Ва а къван гьада кьиле акьуна гьана агъуз физва авахьиз-авахьиз. Фена гьа къван гваз къведалди ида кьил гьа кине авай хьиз дуьз хъжезва. Мад элягьзава кьилел, гьакӀ азаб гузва. Ва къиямат йикъал къведалди гьакӀ азаб физва. Ам вуж я лагьайла, Пайгъамбардиз хабар гана хьи, Аллагь Таалади чирвал ганвай, Къуръан ганвай инсан тир, фарз капӀ тавуна ксузвайди я. Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Аллагь سبحانه وتعالىди Ал-Аъла сурада лугьузва: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Квез и дуьнья кӀанзава, гьа и дуьнья кьунва. Амма ахират квез хийирлу я ва эбеди яз амукьзавайди я. Имам Тирмизиди риваятнава, лугьузва Анас ибн Малика رضي الله عنه, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьар сефер куьнин капӀуниз мискӀиндиз фидайла, вичин руш ФатӀимадин кӀвалин патавай фидай, гьабуруз ван къведайвал, яни ракӀарвай, гьабуруз ван къведайвал лугьудай: КапӀ, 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 эй кӀвале авайбур, капӀ! Яни чна жи хизанарни къутармишна кӀанзава, ахварай авудна кӀанзава, куьмек гана кӀанзава сада-садаз. Аллагь Таалади лагьанва: قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Куьне куьн ва куь хизанар жегьеннемдин цӀаюкай къутармиш ая, яни амалдал Аллагьдикай кичӀе хьана. Фикир це, хизандиз диндин тербия, диндиз куьмекзавай инсандин гьикӀ тарифзаватӀа. Аллагь سبحانه وتعالىди Марьям сурадин 54 лагьай аятда Исмаил пайгъамбардин тариф ийизва, лугьузва: وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Вичин хизандиз капӀ ва закат гун, капӀ авун ва закат гун эмир гудай тир. Ва вични Аллагьдин вилик, Аллагь Таала гьадалай рази хьанвай, ва вични Аллагь Таала рази хьанвай са къул тир, бенде тир. Фикир це, ТӀагьа сурадин 131 лагьай аятда Аллагь سبحانه وتعالىди чаз вуч лугьузватӀа: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Жуван хизандиз капӀ ийиз эмир це ва жувни гьа кардал сабурлу хьухь, яни пример хьухь. Чна вавай ризкь тӀалабзавай туш. Ваз чна гузва ризкь. Гьа икӀ сабурдалди уьмуьр тухвайтӀа, ва ахирдайни гьа такъва я. Ахирни хийир жеда, хъсан жеда лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. Имам Абу Давуд, Тирмизиди риваятнава. Лугьузва, мичӀи вахтунда мискӀинриз физвай инсанриз шад хабар це къияматдин юкъуз там нурдикай. Лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Экуьнин капӀун вилик галай кьве кьил суннат хийирлу я дуьньядилайни ва дуьньяда авай кьван шейэрилай. Имам Муслима риваятнава. Има суннатдин савабар я. Бес фарздин савабар гьикьван хьуй? Гьакъикъи магьрум хьанвай инсан я экуьнин капӀ геж ийиз ксузвайди. Има гьакъикъи бела я Аллагь Таалади ганвай, вуж ксузватӀа экуьнин капӀ тийиз. Има бела я. Яни обязательно кьилел къван аватун туш кваз цава. Гьа гьим вич бала я. Обязательно кӀвач хун туш кьван, са гьиниз ятӀани аватна. Ва гьа гьидакай магьрум хьун, гьима ви гунагьар себеб хьана Аллагь Таалади вун магьрумарзавайди. Фикир це гьадисдиз, вуч лагьанай? خير من الدنيا وما فيها. Дуьньяда авай, дуьнья ва дуьньяда авай кьван шейэрилай хийирлу я экуьнин капӀун вилик галай кьве кьил суннат. Фикир це, дуьньяда авай кьван миллиардар пулар, мал-девлетар, абур са шейни туш. Экуьнин капӀун вилик галай кьве кьил суннат авай чкада. Бухари, Муслимда атанвай гьадисда лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلامди: йикъан ва йифин малаикар дегишардайла, экуьнин капӀуниз хъфизвайди бязи малаикар. Аллагь Таалади хабар кьазва, вичиз пара хъсан чизватӀани. Зи лукӀар, зи бендеяр, абуру вучзавай лагьайла, малаикри лугьузва, капӀунал алай тир, капӀзавай. Шагьидвалзава. Имам Муслима риваятнава, рагъданин капӀ ва экуьнин капӀ ийизвай кас жегьеннемда твадач лагьанва Аллагьди سبحانه وتعالى. Ва имам Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда лугьузва: من صلى البردين دخل الجنة. Яни экуьнин капӀ ва рагъданин капӀ вахтунда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди къалурайвал ни авуртӀа, а кас женнетдиз фена. Фикир гузвани, стхаяр, Аллагь سبحانه وتعالىди рагъданин капӀуниз ва экуьнин капӀуниз ва гьакӀани рагъданин капӀунилай кьулухъ ийизвай нянин зикрияр ва экуьнин капӀунилай кьулухъ ийизвай зикрияр. Ибуруз фикир це, чан стхаяр. Къуръанда ва суннади и крариз фикир гузва. Пара зикр гузвайбуруз Аллагь Таалади еке савабар ва багъишламиш гьазурна лагьанва ман Къуръанда. Тафсирчийри лугьузва, гьабур экуьнин, нянин зикрияр ийизвайбур я. Яни мусурман къалай са ктаб ава, Крепость мусульман лугьудай. Play Market-да скачатна, чан стха, зикрияр хуралай я, аялриз чир я. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Им пуд сефер лагь, стха, экуьнихъ, нянихъ. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Аятул Курси, Къулгьу, Фалакь, Нас пуд сефер. Яни пуд Къулгьу, пуд Фалакь, пуд Нас. Ибур экуьнихъ, нянихъ. Ибур рикӀелай алудмир гьа, ибур аялрихъ галаз текрар ая. Эй ксар, килиг, юлдашриз чир ая, юлдашрихъ галаз текрар ая, текрар ая лагь. Аллагьди чун магьрумар тавурай экуьнин капӀунин савабрикай, вахт-вахтунда авуна зикрийрикай чун магьрумар тавурай, я Аллагь. Гьакъикъатда магьрум инсанар и савабрикай хкатнавайди я. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.